Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah pada dimana dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan kita mulakan pengajian dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian sebab pengampunan bagi segala dosa kita zahir dan batin, dan dengannya Allah mengampunkan segala dosa, mengabulkan segala hajat, dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala musibah, bencana, azab di dunia dan akhirat. Dan juga kita berdoa pada hari Jumaat yang berbahagia ini, pada masa-masa yang istijabah doa, agar Allah Subhanahu wa taala sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan zikrullah, menghidupkan hati-hati kita dengan ilmu yang manfaat, menghidupkan hati-hati kita dengan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama dan awliya. Dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita kebaikan dan pembukaan, dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah untuk kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya, untuk mengikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjadikan kita di antara mereka-mereka yang mendapatkan kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat, keuntungan di dunia, keuntungan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka dalam kitab Ihya Ulumuddin kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis mengatakan wa qala sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam in qata 'amaluhu illa min thalath ilmun yuntafa'u bihi wa sadaqatun jariyah. Yani sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila anak Adam itu meninggal dunia, in qata'a amaluhu illa min thalath. In qata'a amaluhu illa min thalath. Yani apabila anak Adam meninggal dunia, segala amalannya terputus, melainkan 3 perkara. Jadi maksudnya satu orang meninggal dunia, dia tidak boleh melakukan salat dalam kubur misalnya, dia tidak boleh berpuasa Ramadan, dia dah tak boleh melakukan amalan-amalan yang dia melakukan apabila dia hidup. Tetapi Nabi SAW mengatakan walaupun seorang sudah meninggal dunia, dia boleh mendapat pahala dalam kubur ni. Masya Allah, ini investment akhirat. Seperti mana zaman sekarang orang banyak membicarakan apa tentang investment after retirement. Yang lepas ini retirement, bagaimana nak dapatkan passive income supaya tak bila seseorang itu tidak bekerja, tiap-tiap bulan gaji masuk. Nabi SAW mengajarkan kepada kita kepentingan pasif pahala. Yang ini maksudnya seorang yang meninggal dunia, di dalam kuburnya dia sudah tidak dapat beramal lagi, tetapi Allah tetap memberikan kepada dia pahala. Tiap-tiap hari dapat pahala. Bagaimana? Yang pertama, yakni Nabi SAW ini mengatakan ilmun yuntafa'u bihi. Ini salah satu daripada 3, yaitu ilmu yang dimanfaatkan. Satu orang yang misalnya dia belajar ilmu agama dengan ikhlas, selepas itu dia mengamalkannya dan dia menyampaikan kepada orang lain. Orang lain beramal dengan apa yang dia telah menyampaikan, maka dia mendapatkan pahala apa yang diamalkan oleh orang yang telah mendapatkan manfaat daripada apa yang dia telah menyampaikan. Selepas itu orang itu mengajarkan kepada orang yang kedua, orang yang kedua mengajarkan kepada orang yang ketiga, orang yang ketiga mengajarkan kepada orang yang keempat. Maka semua pahalanya orang yang pertama dapat. Dan Nabi SAW dalam hadis mengatakan ad-dallu 'alal khairi kafa'ilih. Ad-dallu 'alal khairi kafa'ilih. Orang yang menunjukkan kepada kebaikan seolah-olah dia melaksanakan kebaikan tersebut. Kita ajak orang salat, kita dapat pahala salat dia. Kata orang ini tak salat misalnya, kita lihat kawan kita di tempat kerja tidak salat, kita mesti ada kerisauan. Bagaimana dia nak salat? Kita cuba ambil hati dia, kita cuba melakukan apa yang kita melakukan, dan kita ajak dia melakukan salat. Dia pula lepas itu salat, maka salatnya kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini kita menjadi sebab kita mengajak manusia kepada kebaikan, mengajak manusia kepada ibadah, mengajak manusia kepada majlis zikr,
mengajar manusia kepada majlis-majlis ilmu, maka kita juga akan mendapatkan pahalanya. Jadi apabila seseorang ini dia mengajar misalnya, dan orang lain mendapatkan manfaat daripada pengajarannya, walaupun dia telah meninggal, maka ilmu yang manfaat ini yang diwarisi oleh manusia-manusia yang masih hidup selepas kematiannya, maka dia tetap ini mendapatkan pahala daripada amalan mereka. Maka ini adalah perkara yang sangat besar. Itu sebab ini ulama-ulama kita bila membicarakan tentang kepentingan belajar ilmu agama, beramal dengan ilmu agama, menyampaikan ilmu agama, ini mereka membicarakan yang ini dengan penuh kesungguhan. Sebab ini mereka mengetahui apa yang manfaat bagi kita, bukan sahaja di dunia ini, tetapi ini setelah kita meninggal. Setelah kita meninggal dunia, kita punya pahala ini jalan terus. Jadi para ulama kita, Allah meninggikan darjat mereka. Tiap orang beramal dengan ilmu mereka dapat pahala. Al-Imam Syafi'i mendapat ini pahala. Kita tak boleh bayangkan ini berapa juta atau bilion ini manusia. Sebab kita beramal dengan fikih beliau, maka semua yang ini solat kita dia dapat pahala. Semua puasa kita bulan Ramadan dia dapat pahala. Cuba bayangkan. Semua ibadat kita melakukan haji mengikut kepada isyihad beliau, dia dapat pahala. Begitu juga hari ini kita baca kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali dapat pahala. Betul ke tidak? Jadi Imam Ghazali tulis kitab ini, hadis Nabi SAW. Hari ini kita mendapatkan manfaat daripada hadis ini, maka Allah memberikan pahala kepada Imam Al-Ghazali. Cuba bayangkan berapa juta manusia telah membaca kitab ini dan mendapatkan manfaat daripada kitab ini dan berdakwah dengan ini kitab ini dan sebagainya. Jadi kita pun nak fikirkan, kalau kita mati nanti apa yang kita akan tinggalkan? Apakah yang ilmu ini yang akan kita tinggalkan? Ini adalah investment akhirah. Yang kedua, Nabi SAW mengatakan sedekahun jariyah, sedekah. Ada orang ini dia tidak ada ilmu sangat, tetapi dia ada harta dan dia pemurah, maka dia melakukan infak. Kalau di Hadramut biasa apa orang buat adalah orang buat perigi, misalnya di Hadramut ini orang biasa dia buat perigi di tengah-tengah padang pasir. Sebab negeri Hadramut ini bawah padang pasir ini ada air. Jadi biasa mereka buat perigi dengan niat supaya orang Islam mendapatkan manfaat daripada air, dan mereka mewakafkan. Begitu juga mereka mewakafkan madrasah-madrasah, membina masjid misalnya. Jadi tiap-tiap orang yang mendapatkan manfaat daripada masjid, daripada madrasah, tiap-tiap pelajar yang belajar daripada madrasah, maka orang yang melakukan infak yang mendapatkan pahala. Jadi Nabi SAW mengatakan sadaqatun jariyah. Itu sebab ini digalakkan wakaf di dalam Islam. Ini adalah perkara yang sangat besar. Kita di Singapura ini banyak tanah wakaf. Ulama-ulama dahulu datang ke Singapura, mereka membeli tanah dan mereka mewakafkan. Mereka mewakafkan madrasah, mereka mewakafkan masjid-masjid. Kita lihat hampir semua madrasah-madrasah kita hari ini atas tanah wakaf. Madrasah Al-Junaid, Madrasah Al-Sagaf, madrasah yang ini Allah saja mengetahui. Tapi akan kita lihat ini adalah daripada amalan mereka. Sampai hari ini orang mendapatkan manfaat daripada sedekah ini mereka. Jadi ini juga adalah daripada perkara yang akan menyebabkan seseorang itu mendapatkan pahalanya walaupun telah meninggal dunia. Yang ketiga adalah waladun salihun yad'u lahu. Seperti mana dalam khutbah tadi, waladun salihun yad'u lahu, yakni anak yang saleh yang mendoakan ibu bapanya. Satu orang mungkin dia tidak ada ilmu sangat dan dia tidak ada harta, tetapi dia ada anak yang saleh, yang dia melakukan tarbiyah kepada anaknya, dan anaknya yang menjadi anak yang saleh, yang sentiasa mendoakan ibu bapanya. Maka ibu bapa mendapatkan manfaat daripada doa anak yang saleh. Itu pun zaman yang kita tinggal ini zaman yang agak pelik sedikit. Ini pun orang mengatakan bid'ah, tak boleh doakan bagi si mati. Jadi kita berada dalam zaman, apa nak buat, zaman yang penuh dengan kejahilan. Satu orang ini dia meninggal dunia, hatta Fatihah dia tak bacakan untuk bapak dia. Zaman sekarang kita jumpa orang seperti ini. Ya, kalau 45 tahun yang lalu kita lihat, kalau di Singapura ini biasanya kalau ada majlis ini kematian, anak-anak ini akan berkumpul membaca Fatihah, membaca ayat-ayat Al-Quran Al-Karim, sekurang-kurangnya membacakan la ilaha illallah, membacakan tasbih
Selepas itu apa kita mengatakan, Allahumma ja'al sawaba ma qara'na min al-Quran al-azim wa ma qara'na min Yasin wa ma qara'na min Fatihatil kitab hadiyatan minna wasila wa barakatan syamilah nuhdiha ila hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma sawaban mithla sawabi dhalika nuhdiha ila fulan min fulan wa fulan min fulan wa fulan min fulan. Ini adalah amalan yang sangat penting sekali. Apa yang kita melakukan adalah kita mendoakan bagi si mati. Mendoakan bagi si mati. Nabi SAW mengatakan pahalanya sampai orang yang mati yang mendapatkan daripada pahala yang dibacaan dari orang yang hidup. Maka anak yang saleh ini tiap-tiap hari dia mendoakan bagi ibu bapa. Kalau di Hadramaut mereka ada ratib Fatihah. Apa mereka buat biasanya lepas solat fardu, macam tadi kita melakukan solat fardu, apa yang biasa kita hafal, Al-Fatihah bi anna Allah yataqabbalu shalah wa du'a wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ajma'in anna Allah yatarashahum bi rahmati wal maghfirah wa yahtimu lana bil husna bi khairin wa atun wa balutin wa afiyah. Jadi mendoakan bagi ibu bapa, mendoakan bagi masyayikh, mendoakan agar Allah Subhanahu wa taala merahmati mereka dan memberikan rahmat ini kepada mereka. Yani tiap waktu salat. Kalau salat waktu 5 kali yang mendoakan bagi ibu bapa mereka dan juga keturunan, yakni bapa punya bapa, semua yang mereka doakan. Tetapi kita berada yang di zaman ataupun di tempat semua benda yang orang petikaikan. Masya-Allah. Ini kerugian bagi kita, ini musibah. Ini bukan yang menunjukkan yang kita ni semua ada ilmu ke apa ke dan sebagainya. Ini musibah ya jemaah. Satu orang yang ini seperti mana saya katakan, bapa dia meninggal dunia satu Fatihah pun dia tak bacakan. Ibu bapa dia meninggal dunia dia tak doakan sama sekali, tidak doakan. Tak ada doa. Orang lain yang nak berdoa pun doakan ibu bapa ni pun dia tak kasih. Dia mengatakan ini adalah perkara yang diharamkan ataupun ini adalah perkara yang sia-sia ini dan sebagainya. Kita berdoa mudah-mudahan ini Allah menjaga kita, insya-Allah memberikan kepada kita taufik. Jadi Al-Imam Ghazali menukilkan hadis ini sebab salah satu daripadanya ilmu yuntafa'u bih. Daripada manfaat selepas mati adalah ilmu yang manfaat. Selepas itu beliau mengatakan wa qala sallallahu alaihi wasallam ad-dalu 'alal khairi ka fa'ili. Ini seperti mana saya mengatakan tadi. Ad-dalu 'alal khairi ka fa'ili. Orang yang menunjukkan kepada kebaikan dia akan mendapatkan pahala orang yang melakukan kebaikan. Kita kalau ajar orang mengambil wudu, tiap-tiap kali dia mengambil wudu kita dapat pahala. Kita ajar orang macam mana nak solat. Satu orang tak tahu solat, kita ajar dia rukun-rukun solat, misalnya bagaimana baca Fatihah, bagaimana rukuk, bagaimana i'tidal, bagaimana melakukan sujud sebagai misal. Lepas itu dia solat selama 50 tahun. Masya-Allah, 50 tahun. Dan kita mengajar dia bila dia masih kecil kita ajar dia bab solat. Maka solatnya selama 50 tahun ini kita dapat pahala. Cuba bayangkan. Jadi kita mengajarkan kepadanya bagaimana nak melakukan solat. Maka ini adalah kelebihan yang sangat besar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain Nabi mengatakan la hasada illa fisnatain. Nabi mengatakan tidak ada hasad kecuali bagi dua orang. Tidak ada hasad ini kecuali bagi terhadap dua golongan manusia. Ini dalam bahasa Arab kita panggil ghibta. Ini ghibta ini maksudnya dia seperti hasad tetapi ada kebaikan. Yani ada kebaikan di dalamnya supaya kita menggalakkan diri kita untuk menjadi seperti ini. Ini dipanggil apa? Ghibta. Pertama Nabi mengatakan rajulun atahu Allah azza wa jalla hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuhan nas. Golongan yang pertama Nabi mengatakan seorang Allah memberikan hikmah. Hikmah di sini maksudnya ilmu yang manfaat. Maka dia mengajarkan ilmu ini siang dan malam dan manusia berbondong-bondong mendapatkan manfaat daripadanya. Ini adalah kelebihan yang sangat besar sekali. Nabi mengatakan la hasada. Tidak ada hasad ini bagi terhadap ini golongan yang seperti ini. Ini maksudnya adalah kita mesti juga merasakan bagaimana kita nak jadi seperti ini. Sebab ini kelebihan yang besar yang Allah akan memberikan kepada manusia ini. Yang kedua Nabi mengatakan rajulun atahu Allahu malan. Lelaki yang mana Allah memberikan kepadanya harta. Fasallatahu ala halakatihi fil khair. Maka dia melakukan infak yang segala-galanya dalam kebaikan. Ada orang ini luar biasa, kita lihat dia kaya
Akan tetapi dia ada sifat pemurah. Ini kadang-kadang kita lihat jarang-jarang yang ini berlaku. Satu orang yang ini diberikan kekayaan, selepas itu dia sekejap sedekah, sekejap sedekah. Walaupun yang kita lihat ini tak ramai ini orang seperti ini, tetapi ada orang yang subhanallah yang kita lihat, mereka apabila melakukan infak yang kita lihat ini perkara yang sangat luar biasa. Ini taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kebiasaan dari manusia tak suka ini infak. Harta menjadi kurang. Tetapi ada orang ini masya-Allah, Allah berikan mereka taufik. Mereka sekejap-sekejap ini memberikan sedekah, sekejap-sekejap ini tolong orang dan sebagainya. Ini adalah kelebihan yang mana Nabi SAW ini mengatakan tidak ada hasad yang di dalam ini perkara ini. Yani maksudnya kita juga yani mahu ini usahakan seperti mana Allah berikan kita kelebihan, kita juga ini mengharapkan mudah-mudahan kita mendapatkan kelebihan seperti mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini dan kita menutup ini dengan bacaan dari surah Al-Fatihah ila harakat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. ربنا تقبل معنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم صالحات اعمالنا واجرنا الله يكرم فضل سبحان ربك بالعزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.